llevo la aceptación de lo poco y mucho que supe aprender. Y entiendo que el obstáculo a vencer es siempre uno mismo, derribando las barreras que nos alejan de nuestro yo real, que encuentra en la palabra la paz. Mientras más avanzas, empezás a reconocer el sentimiento que te trajo a esta vida, y esperas paciente por lo que vendrá. Se da el comienzo de tu positivo movimiento, y sale por el efecto de transformar lo imperfecto en algo bello y que supera tu yo. Puedes sembrar tu conciencia con paciencia, buscando respeto y paz. Se va dando un camino que te hace ser guerrero en algo pasajero, para escapar un rato del sistema sometimiento y darle tu simple oración a los otros, bajando tu propio peso. Y aunque en la Babilón al tiempo lo hacen presión, con la música al mismo presente puede ser el cielo. Saliendo a dar lucha con palabra y buscando un mejor sol mañana, cargando los frutos del bosque que son siempre